handed. Awuzohamba ungenanto. For in his presence, Ngoba ebukhoneni bakhe there are gifts, kunezipho, there are things that he has brought kunezinto azeziphethe. By reason of his presence. Jesus, ngenxa yobukhona bakhe. Moses is praying a prayer. UMoses wayenza umthandazo. Uthi Thixo asizukuhamba kule ndawo He said, "Lord, we are not leaving this place until you are with us. kude kube unathi." You have to be that person Kumele ukuthi ube ngumuntu onjalo that fights olwayo, ukuba mawungamva uThixo ude umve. That when you don't hear God, you must fight so that you can hear him. Ufane noYakobo Just like Jacob, uthi I will not leave you and say, "Andikuyeki until you bless me. kude kube uyandisikelela. I will not leave you Andizokuyeka until you bless me." kude kube uyandisikelela." You have to contend Kumele ukuthi ulwe for the things of the Spirit. uzilwele izinto zikamoya, Ngoba lilifa lakho eli. because that is your inheritance. That is your rightful Jesus, inheritance. lilifa lakho. Hallelujah. So we're going to read this scripture, the book of Exodus, chapter 32. Sawufunda kwincwadi yemfuduko chapter 32. Makisali Bahasai. Amen. Le Adoshkeve Inias. Jesus. Mandari Isaiah. Namhlanje it's a special day. Today lusuku olukhethekileyo. It will never be normal. Ayizoqheleka. It will be brutal Amen. Because Ngoba this is the time of his dispensation. Lixesha lakhe. This is the time of his dispensation. Lixesha le-dispensation yakhe. Lixesha lokuthululwa komoya wakhe. Jesus, it is the time where he's dispensing his spirit unto us. This is the time of new seasons that are being announced. Amen. Lixesha lokwazisa ixesha elitsha. The children of Israel Abantwana bakaSirayeli in the first Pentecost, kwiPentekoste yokuqala they received what we call the Tanakh, the law. Baye bamkela into ekuthiwa yiTanakh, umthetho. Amen. The law. Amen, umthetho. Apho xa siyaziyo kuthiwa ilishumi. Where we know as the 10 Commandments. That's what they received. Yileyo nto abayamkelayo. Amen. Amen. KwiPentecost ye-New Testament, In the Pentecost of a New Testament, believers received the Holy Spirit amakholwa amkela uMoya Ingcwele because it was a dispensation. Ngoba kwakulixesha lokuthululwa. Hallelujah. Amen. But there are things that I want us to see. Kodwa kunezinto endifuna ukuthi sizibone. Because everyone, when we speak of Pentecost, Ngoba naye nawumphi na umntu xa kuthethwa ngePentekoste, everyone refers to the Pentecost as the pouring down of the Holy Spirit. Bonke abantu bayicacisa njengokuhla kaMoya Oyingcwele. And now we find ourselves in our churches Sizifumanisa ke kwimabandla esikuwo praying the same prayers that we used to pray, sithandaza umthandazo besikade siwuthandaza, praying for the Holy Spirit to come down. Sithandazela uMoya Ingcwele ukuthi ehle. Because we believe that this day of Pentecost is about the Holy Spirit. Ngoba siye sicinga ukuthi lo mhla wePentekoste yimini yokuhla kaMoya Oyingcwele. There are many people that have that misconception Kunabantu ke abanaleyo ngcingane injalo that if ever they hear the word Pentecost, ukuthi xa besiva igama elithi Pentecost, they associate that word with Holy Spirit, balihlanganisa noMoya Oyingcwele. Of which they are not wrong, Ababhudanga ke okanye abaphambuki, but they are not entirely right. Kodwa abaqinisekanga ncam ncam. Now, as the student of the scriptures, Amen, njengabafundi ke bezibhalo, as the people of the kingdom, amen, njengabantu bobukumkani, there are things that we have to know kunezinto okumele ukuthi sizazi before we can celebrate a day. Ngaphambi kokuthi singabungaza kusuku. Because if we celebrate a day Because if we are celebrating a day with a wrong explanation of the day, amen, ngokucaciselwa ke okungalunganga, it means that whatever God has for us nantoni na uThixo asiphathele yona can be misguided amen, it Amen. Can be misguided. And we will miscalculate what God is doing. Amen. Hallelujah. Amen. Now, for us, ukuba Ukuze- sibe kwi-program kaThixo, For us to be in the program of God, we have to know kumele ukuthi sazi the preparation for the day. Ulungiselelo lwemini. Nothing just happens Ayikho ke into evele yenzeke until there is a preparation. kude kube kunolungiselelo. When Pentecost happens, Xa iPentecost isenzeka, uthi uYesu kubafundi bakhe, Jesus says to his disciples, hlalani eJerusalem. "Tarry in Jerusalem." Amen. Ningasuki Amen. Do not go. until Kuze kube you are endowed with power. Niyagcwaliswa ngamandla. You shall receive power. Nizawamkela amandla. After that, the Holy Ghost has come upon you. Emva kokuthi uMoya oyiNgcwele enifikele. Now, the preparation there for them, Ulungiselelo lwabo it was tarrying in Jerusalem. Bekukuhlala eJerusalem. Meaning they needed to have the discipline Ebedingeka ukuthi babe nediscipline of staying yokuhlala in one place, endaweni eyodwa praying. Bethandaza. Meaning their attitude, I-attitude yabo they have to prepare their attitude bekumele ukuthi balungise i-attitude in yabo order for God to give them something. Ukuze uThixo abanikeze into. Akukho nto ihlanje There is nothing that just comes ivele emazulwini from heaven without preparation. Ingalungiselelwanga. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Now, iPentecost Now, Pentecost, ligama lesiGrike. It is a Greek word, Igama lesiHebrew a Hebrew word. Ligama elithi lishavot. Amen. Ushavot, Shavuot. It means it is the feast Amen. of weeks. Amen. Ukudla kweveki. Sisidlo. Sisidlo seveki. Kucelebratewa isidlo seveki. Amen. Amen. Jesus. Now, the original intent of elasuku, Eyona njongo of that day it was to commemorate the giving of the law. Beyikukucelebrate ukunikezwa komthetho. Ngoba kwiPentecost yokuqala abantu banikezwa umthetho. Because in the first Pentecost, people were given a law. Zange banikezwe Moya oyiNgcwele. They were not given the Holy Spirit. They were given the 10 commandments. They banikezwa imithetho elishumi. Then from that time, Ukusukela ngelo xesha, uThixo wathetha noAaron, God spoke to Aaron, wathetha noMoses. Spoke to Moses, Wathi xa nicelebrate and said, "When you are celebrating, yenzani festival make a festival." ngexesha le-first fruits Amen. At the time of the first fruit, apho abantu banesivuno sokuqala. Where people have their first fruit, Ithi ke first ngoku xa harvest, besiza etempileni when they come into the temple of God, kufuneka beze ne-first fruit they need to bring their first fruit from ingeniso yabo yokuqala. From their first income. So ngelaa xesha yayingamafama. At that time, they were farmers. Amen. Amen. So they brought umbona, they brought ingqolowa Amen. They brought wheat and bayizise corn endlini or kaThixo. Maize. Amen. They brought it into the Amen. House of God. And then the celebrations now can happen. Amen. I-celebration ke yatsho ngokuqala. Amen. Amen.